Hello, nyob zoo tsoom phooj ywg txhua tus na. Hnub no kuv thiab kuv tus phooj ywg wb mus yos hav zoov ua si na. Hnub no wb mus yos hav zoov ua si, wb tuaj txog ntawm no na, nej pom no, no kuv tus phooj ywg thiab, no kuv tus phooj ywg thiab kuv wb caij lub tsheb tuaj txog ntawm no na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua tus na yom, ces uas hnub no wb tuaj mus ncig hav zoov ces tuaj txoj kev no nws nyuaj thiab uas nws phem kawg nkaus li na, ces wb lub tsheb no thaum wb tuaj tau no vim tias nws muaj txoj saw hlau no na, muaj txoj saw hlau ces wb thiaj tuaj tau na. Peb thaum tuaj no tuaj xwb na. Tuaj no na, peb thaum saw hlau no. Wb lub tsheb yog muaj txoj saw hlau no ces wb thiaj tuaj txog qhov no, ho feem coob cov phooj ywg uas lawv tsis muaj txoj uas saw hlau no ces lawv tuaj txog qhov no na. Thiab uas tam sim no wb kuj zoo siab uas tuaj txog li tias ib ncaj kev yom, wb tuaj txog qhov chaw tso tsheb lawm. Peb tseem mus nuav pem muaj li uas 2 lis kev. Lus Nyab Laj ces yog tshuav muaj li uas 2 kilomev thiab ces mus txog lub tsev uas peb yeej pw thiab mus so na. Ces tam sim no kuv los chais dib rau wb noj kom txhob nqhis li, wb mam li pib sawv kev na. Ces zoo siab thiab cov phooj ywg nej sawv daws caum nej tsis pab caum qab peb thiab na. Kuv vam thiab cia siab tias tom ntej no nej sawv daws yuav caum peb txhua leej txhua tus thiab. Ces vam thiab cia siab thiab ua sawv daws tsaug na. Ntawm no, phooj ywg na, li ntawd tus npawg twb hais tas no, no wb tuaj txog no sab kawg nkaus li, muab lub tsheb mus tsis tau lawm, wb muab lam rau qhov no wb yuav mus ko taw no pem na. Li ntawm no, tso nej saib no pem. Li ntawm no, wb sab dhau lawm, wb lug su ib pliag tso, wb lug noj dib tso wb mam li mus no na. Txoj kev uas wb mus no pem na, tso nej saib no, no txuj mus no tso pem os. Tshuav dleb thiab no na cov phooj ywg. Na, cov phooj ywg na, kuv tso nej saib no, txuj kev uas wb yuav mus ko taw mus pem yog txuj no na, ntawm no. Wb caij lub tsheb tuaj txog ntawm no lawm, mus tsis tau lawm na, wb yuav muab pov ntawm no, pov ntawm no wb mus ko taw. No wb yuav su ib pliag wb noj dib tag tso wb mam mus na. Dib toj siab phooj ywg na. Peb Hmoob thiaj muaj cov dib no na. Nej mus tiaj ncas mas nej tsis pom cov dib no, cov dib no nws zoo thiab nws qab zib kawg na. Cov dib no mas Nyab Laj tuaj thov kom peb muag, peb twb tsis muag na. Nej xav tau noob ces hu kuv, kuv mam li tseg noob rau nej na. Cov dib no nws zoo thiab nws qab kawg nkaus na. Cov nej sawv daws noj dib na. Qab tshaj, puas qab thiab. Thiaj muaj cov dib no phooj ywg, Nyab Laj tsis muaj cov dib no na. Dib Hmoob a. Nyab Laj tsis muaj cov dib no na phooj ywg na. No peb cov Hmoob thiaj li muaj xwb.